Всем привет. Польский пецек. Свежесмонтированный. Вот так красиво выглядит. Там бульбочка вылезла, но ее еще обрежем. O! No tak trzymaj, żeby było widać, No. co tam w środku będzie dzieje. Tylko tak trzymać, czy... A na dwie ręki trzymaj. O. O. Tylko nie ma ostrożnie, to jest dziewica. Tak? Nie, tam gdzie ogień, to zawsze mają być na uważać. Zobaczymy, czy to będzie funkcjonowało. No, będę funkcjonowało, a jak? Jeszcze takiego nie było, żeby funkcjonowało. Wszystko będę w porządku. No. Jak zawsze. A ja. No. Tak, no wtedy tie takie duże No. możemy trochę wcześniej. No zobacz. Wygląda ładno. Wow. Wygląda ładno. No, nie? To ja muszę też dla babci zrobić zdjęcie. No. No, aż przyjemnie patrzeć, trzyma czyściutka. No. Żeby nie pęknęła szyba, to gorące. Fajnie. Fajnie. Naprawdę fajnie, nie? I ten zapach też jest fajny. Да, вот такая откручивается еще, чтобы поддать. Zakręcaj zaraz, tak? Nie ma nic w ognie. A tak zobacz, op. Idzie. Paweł, Paweł, Paweł! zobacz, tak wszystko zakręcone, to tak powoli sobie tam coś. A zobacz teraz tu odkręcę. Oj-oj-oj. Jak idzie. Dobry piecyk. Naprawdę, бачив dużo piecyków, ale ten dobry zrobiony. I można i stąd powietrze w niego puścić, i z dołu. To jest, no, jak sobie tam już na...
Jak tu zakręcać, to tak sobie coś tam oddać. Z dołu. No aż słychać, że ręką, że bardzo, bardzo dobrze ciągnie, no. I nie tak pięknie wygląda jak dolot otwarty. Ładnie wygląda jak tak zrobisz. Tak, jest cały tu dół zamknięty i tu. No. No. Ale to mamy ciepło tutaj. No już można mięso tam w środek włożyć i będzie wędzone, nie? No. I leczone. Nastrojowa. Kominek jest, muzyka jest nastrojowa. Ну так это все выглядает від отзывности. Ну, ребятки,